Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi dun sanak pendengar YouTube yang setia, kami akan membagikan kata-kata pasambahan adat Minangkabau, cara mantan kampi siriah atau tuka cincin. Konyo kata-katanya mak datuk ambai bau. Tapi sungguh pun mak datuk surang namboi bau sipeknya usagalo silang sapangka ateh karakok nambah junjung. Silang sapangka nyenyak jo mamak junjungan sagalo urang sumando. Nanta sabui bako jo baki walau baipa jo babisan bayak bandan basumandan. Mahalembak nan daripada itu nantai bau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi dun sanak pendengar YouTube yang setia, kami akan membagikan kata-kata pasambahan adat Minangkabau, cara mantan kampi siriah atau tuka cincin. Konyo kata-katanya mak datuk ambai bau. Tapi sungguh pun mak datuk surang namboi bau sipeknya usagalo silang sapangka ateh karakok nambah junjung. Silang sapangka nyenyak jo mamak junjungan sagalo urang sumando. Nanta sabui bako jo baki walau baipa jo babisan bayak bandan basumandan. Mahalembak nan daripada itu nantai bau buah jalanan luwe. Tapi sebelum netang kada sabui sebelum rundiang kada baca. Lakuang bunyinya ke batinjau pamakalam ke pasigi. Artinya benar tentang itu. Alah kau cukup saguan silang sapangka atau wado juga nanti. Kan betul punya tadi. Banyak le dambok ini kok teh benar di lahir kata mak datuk tu yo bajak cepet mah. Dia mau pulang lagi. Tapi dek karena talembak kena banyak yang mau tarik dulu katanya mau pakai nama elo je porundiangan. Nak mencari bulek nan sagolek apa mau picak nan saleang. Malembak nan daripada itu. Kerang kari baju orang sunua bajai balun basudahan bau kekinci koto tuo. Dan dia ambo mak datuk. Lamaknya menih tu mah nalum balulu aku pai ambek baluhan menunggulah mak datuk seketiko. Nak beyo kami ateh bonus anak mau pakai ateh saudara. Kabak pulau kota.